Fight oynayacağız. Benim 10 can kaldı. Adam orada. Ben de Efe. Evet. Oha TNT atıyor. Allah Allah. Lan yukarı. 2'ye 2 kanka. Eyvah benim mermi bitti. Benim bitmedi. Mermi bitti yeniledim. Aga kılıçla saldırıyor sana. Bana 2 can kaldı. Öldür. Kimi? Hiç ölmek istemiyorum. Bizim adamı aldı. Kanka bir vursalar öldüm. Eyvah. Seni izleyeyim. Ben seni izleyemiyorum. Adam öldürdüm. Kanka ben seni izleyemiyorum. Kapat şunu ya. Video çekiyoruz. Gitti televizyon açıyor. Öldürdü beni. Lan canım gidiyor. Kanka beni seyret. Ben seni bekliyorum. 6, 5, 4, 3. Arkadan geliyor. Geldi. Eyvah adamda ok var. Nerede? Kanka şu an baskın yaptılar. Aynen görüyorum. Allah ateş ediyor bana. Ateş et. Mermi bitecek. Eyvah burada gelmiş. Eyvah bak girdi. Eren bana da bak girdi. Tamam içeri girdi. Yanlışlıkla. Pusu kurmuş içeride adam. Sakın girme içeriye. Öldürdü mü? Tamam yeniledim. Oğlum sen 2 kere ölüyorsun ben 1. Şu an ben bir kişi öldürdüm. Evet arkadaşlar. Bu farklı oynamak için server adresi olarak fcmcpe.com yazıp seni izleyeceğim. Oynayabilirsiniz. Seni izliyorum. Sinik geldi yani. Bak evin içinde bir tane pusucu var. O yüzden mi girdin? Freddy pusucu. 2 tane hatta. Benim diğer adamı aldı. Dal. Freddy. Lan beni aldı. Ben aldım adamı. Aferin. Seni izliyorum. Arka bahçeye çıktın. Neden? Bilmiyorum. Buraya geliyorlar zaten. 2 kişi öldürdüm ben. Buraya pusu kuruyorlar. Kaç kişi öldürdün? 3. Ben 2. Kanka arkada mısın? Geliyorum. Adamlar geliyor. Arkandayım. Gel. İkimizin de canı full değil mi? Benim az. Geliyor adam geliyor. Tara. Ben kılıçla saldırıyorum. Canını azalttım. Saldır. İzliyorum seni şu anda. Vur lan. Iska ediyorum şu anda. Vur. Aldım. Bravo. Kanka adamların yerini Eren bastık. Eren orada kal geldim. Respawnlandım. Kal orada geliyorum. Geldim yanına. Geldin mi? Benim can hala full. Ben çıktım. Hadi al gel. Adam var orada gel. Gel. Koş. Öldürdüm Aynen. yeniden doğdu. Adamların yerine bastık. Gel buradan gel. Kısa yol. Arkadaşlar bu elimizdeki silah normalde de. Normal taramalı gibi. Oğlum buradan baskına geliyorlar. Dön geri dön. Şu anda 3 kişi öldürdüm Eren'le beraber. Aynıyız değil mi? Aynen. 400 TL kazandık. Yani 400 money yazıyor ama siz onları kalmayın da burada geliyor. Bas kıza bas. Koşalım. Al. Alırım ben onu. Dön geriye ben döndüm. Alırım ben onu. Benim can full. Alamadım. Ya adam hile ya. Hayır hile değil kılıçla saldırdı. Sen misin o? Seni izlemiyormuşum ben. Öldürdüm adamı. Sana saldıran adamı öldürdüm. Yes. Ben seni izleyeyim o zaman. Şu an izliyor musun beni? Ben Sana az geldim. önce öldüren adam var ya. Aldım onu. Neredesin sen? Arkada mı? Arkada onların bölgeye doğru gidiyorum. Tamam bekle. Ben de arkadayım. Dur bekle şimdi geliyorlar. Geri arkaya gel. Ben onların bölgeye girdim. Bekle. Allah kahretsin geliyorlar. Aldı beni. Bekleyeyim mi o zaman seni? Ben seni izlemiyorum. Sen arka bahçeye doğru geç ben geliyorum oraya. Bizim arka bahçedeyim. Sen ayrılıp beni izleyebiliyorsun. Ama bir baskın yapmışlar kanka, ön bahçeden çık. Ön bahçeden mi? Hı. Dur senin ismini görüyorum. Bekle orada bekle. Bizim eve pusmaya çalışıyordu. Adam geldi Eren adam geldi. Eren, Arkada adam mı? Geldi. Arkadaki çabuk gel. Korkuyorum ben. Pustum. O nişan. Aldım. Aldım. Sen aldın. 4 Abi, oldu. dondu. Ne oldu? Bekliyorum seni. Ne oldu attı beni. Neden?
Oyuna attı. Tekrar gir. Burada kalıyorsun öyle. Biliyorum. Evet, hayır. Ne, oyundan çıkıyor. Bir daha girince oyuna backup oyun diyor. Ah, neydi, eve girdiler. Girdiler mi? Evet. Bizimkini aldı. Bizim adamı aldı. Hayvanat. Ben inşallah kaldığım yerden devam ederim. Öyle olur. Adamı tarıyordum. Şu an çok güzel gidiyoruz değil mi Eren? Oğlum ben bir bölümde 60 kilo aldım. Yala yere git. Aha, adam burada. Aa, adamın yanına gelene kadar Oyuna öldüm. kaldığım yerden devam ediyorum. Dur, ben seni izleyeyim. Ben seni izleyeyim. Laktayım şu anda oğlum, izleyemiyorum. Bir şey yapamıyorum ben şu anda. Ben öldüm ki. Oğlum ben lakta kaldım Eren. Ben doğdum. Eren baksana, ben lakta kaldım. Ben nerede doğdum? Gördüm seni. Adam geldi, seni öldürecek. Seni gören benimle aynı karaktersin şu anda. Ben çıktım tekrar. Sen de benimle aynı karaktersin. Eve bastılar. Oğlum geldi şimdi, tekrar geldi. Kanka adam orada. Öldür. Nasıl çıktım bu köpeği? Öldün mü? Aldı. Beni seyret. Lan neresisin? Arka bahçeye gidiyorum. Adam iyi nişan Sonra sen mi alıyor. ateş ediyorsun? Evet. Hayır Ben kes. başka arkadaş izliyorum. Ben de onun önündeyim bak. Bakalım gördün O mü? maviyi mi öldürüyor? Aynen izliyorum şu an. Ben doğdum. Ben öldürdüm. Aferin sana. Arkandayım Eren. Hı. Sen benimle aynı karaktersin. Sen değilsin benimle. Adam. Kim vardı? Önce çıktı bana. Arkada. Lan. Pustular. Hı? Lan oku var. Oku var, dikkat. Atarsa nasıl öldürdü? patlatır. Hı? Hileli bu. Ben Neden? size söyleyeyim. İsa size doğru ateş ediyor, beni öldürüyor. Evin içine baskın girdi. Evin içine baskın girdi. Aynen, hayır girmedi. Girdi içeride gördüm. Bak ateş ediyor. He, bizim adam öldürdü. Gel. Gel nereye? Ön bahçeden. Ana arka bahçe bahçede. Arka bahçede adam. Orada mı? Geliyorum. Kılıçla gel. Geldim. Allah ateş ediyor bana. Adamı alacağım. Eyvah, ben ne yapacağım? Kaçıyorum ben. Eyvah, aldı beni. Ben adamın arkadan da aldım. Kılıçla. Ön bahçede de saldırı var şu anda. Eren. Arka bahçede çok pis var, 2 kişi. Kılıçla. Lan patlattı beni. Girdim ben. Ben ön bahçeye çıkıyorum Eren. Kanka ben seni seyrediyorum. Arka bahçede adam var, arka bahçe. O adamı öldür. Arkadan adam geldi Berkay. Ay sana. Bekle geleyim ben de. Açıksa tekele içer, açıksa abur cubur falan alır. Tamam. Eren çabuk. Geldim. Aldım adamı. Lan eyvah, sniper var. Slip var. Çabuk dön geri Eren. Slip'i var. Seni izliyorum şu anda. Bekle geldim. Öldü. Öldü mü? Hayır, o birini öldürdü. Keşke mavi olsaydık. Ama mavi takımı doldu. Olsun, Şu anda yanına kazanıyoruz. geldim. Ama olsun. Adamlar kazanıyor. Mermi bitti. Aldım. Kim aldı onu? Ben. Ben aldım. Bak Evet, 4 hala. Türküs kına. Aynen. Kim yazdı? Onu da ben O alayım. adama koş. O adama koş. Hayır, başkaları da olacak. Kısa yolla. Kısa yolla. Gel. Başkaları da olacak. Ben başkasını bekliyorum. La slip var elde. Vay. Kim aldı onu? Kaybettim. 5 TL kazandım, kaybettim. Ben de 50 XP. Bana 50 XP verdi. 30 joins 50 XP. 30 joins mi? Evet. Bana 5 joins verdi. Hayır, 30 joins yazıyor altında. Oyundan çıktım. Şimdi buradayım ben. Bekle orada. Ah ayağım. Kanka bakayım kaç TL'm oldu. 150 TL. Heh, geldim. 195 XP. Kanka kasıyoruz. Eren şu an dondum. Böyle kaldı Eren. Ilgaz. İyi, oynamıyorsanız şunu kapatın. Arkadaşlar